Kahin seinom khat aumin, chuchu kahin seidoh masangin kipa thuphon khat hin nei nge. Date 10/8/2024 ni a, kipapi umtah KMC Sadar Hills a kona naote ni air hostess ahin mu honna chunga Chonghang Youth Organization in kipa thuphon ahin phonna chung banjom in keiman jong kipa thu amani chungin kahin phon nomin, hitabang nunga igamsung uva hitia service tohmun ahin muna hon chungin naote ni nangni jalin Pathen kathangvah in nangni chung kipa thu kahin phongin e. Amani min lhon chu ahile, khat chu Kimneihat Hangsing ahin, apa min chu Heljamang Hangsing ahin, KMC ahi. Khat chu hile Kimminchong Chongloi, apa min chu hile Lalcha Chongloi, Kaithinman ho mama, KMC ho mama ahin, amani chung kipa thu kahin seiyin, hitabang tohmun na te government job henlang air hostess ho, hitabang nungah laiya aga mu a, hitabanga vettun thei khat nungah khat nahi hon jeh in nangni chung kipa thu kahin phongin ahi. Eigot chun seitang kating. Hitia eiho le eiho ikinah ikibau aumin, pengpelep te nupa banga achungnung ding ikichu un. Ikinah chai leu kichai le, kei kamoi ti hi gel cheh uhen lang, kei hi lunglhom thalhom kahin, kei kathem moi, kei kahat moi ti gel leu hen, kinah kibau hi umji lou ding ahin. Alen ding le alal ding ikichu un. Pengpelep te nupa bangin achungnung ding ikichu un, ileng ileng un vantham jol gei iphauvin, achaina le thina itoh ji un. Eiho dingin manthahna ahi jin. Chujeh in tuni phat in video hi ve leu hen, side khat langa kahin koi ding ahin. Tuna hi, akina ho jong eiho le eiho mama ahiu hin, mi dinga nuijat umtah, vettun theilou nam mite hi kha diuvin ahung umdoh jin. Chu hi, kinah kibau ho hi bol louva, hitia kilungkhat le thakhat na, kengkhat na idin uva, nang kei, kei nang ti umlouva, hitia thakhat le dinkhat na idin diuvin kadeisah e. Keima jeng tan jong kilungkhat na kol ni nou ti la kahin semin, kala semna chu Jessica Momoi Gangte ho khat in asah in. Tunin, sihtui bangin lungkhom u hitin, lung dildel taute tin, kasemin asadoh in. Adang dang hon jong kilungkhat ding thu la in isadoh un, chukit le meichang khat melma khat tin jong isah un. Hitia chu kilungkhat tah a hinkho man ding vahchoi la a jong, nam la a jong, la tamtah isemdoh tauvin, ahinla ijui deh pouvin. Tunin, gahet thei a, gasei dingin Naga la, lang ho ivet le, Naga te khu ivet le, Zeliang akiti le, akho chom cheh, apao jat chom, jat chom, jat chom cheh ahin, pao kibang lou ahiuvin, jat khat ahi vang un. Ahivangin, thil khat ahile, unity, kilungtoh tah a pangkhom. Hitia chu pan ala khom jeng u ahin, ajeh chun tunin eiho jong ipao iham, akihemo behseh umpouvin. Eiho Kuki Zo chate chun ipao man u hi tua, kei pao man, ipao man u hi chi hi iha man pen un, ihesoh kei un, adang ho jong ihesoh kei un, kihetmona di behseh aumpon. Atua pao kihelou, jat dang nam dang Naga te bon, kihettoh theilou, Nagamese lele in akaikhom a, akihettoh uva, lungkhat le kengkhat na adin thei le, eiho nam mite chu ipi ihiu ham? Tunin gel in la ngaito phan. Keima mimo pen le lhasam pen hijongle, kadatmo in. Ve leu hen video ho jong hi, kinah kibau le ding chungnun ding kichuna hinkho ahin. Chutabang hi bol lou din, kei hi lunglhom thalhom ahatmo kahi ti hi igeldoh uva, thakhat le kengkhat na din phat ahitai ti hi kasei nom in ahi. Tulai tah a Meitei gal inei un, ikibau un Meitei te toh. Eiho jong lungkhat le kengkhat na idin diu ve. Kadeisah pen in, ima kahilou vangin. Achuchu ahi ding lai tah a eiho le eiho, ikitha, ikimat un, ikidel un hiti hin, i um un. Umchan hoilou tampi iboldoh jiu un hiti ho hi. Pohnatna jal a keima ima hi jongleng kahin sem ahin chu hi. Lunghan ana neilou diu. Kitilkhouna le mabana thil kinah kibau. Hitia, kitha kimat ho, ahung soh louna dinga keiman, tuna video kahin sem ahin, ana ngai a, ana ja ho jouse, khantouna le machalna nei mai ute. Kakipah e.